C'est décidé, je vais devenir pro. Je vais devenir pro. Ça, on verra. Tu vas exceller dans un tas d'autres domaines. Pas dans celui-là. Je refuse que tu lances des ballons pour rien du matin au soir, d'accord? D'accord. Hé, ne laisse jamais personne te dire que tu n'es pas capable. Même pas moi. Un jour je serai une superstar, je serai connu de Panama à Los Angeles. Ils ont pas voulu faire ma place, m'en voudront si demain c'est moi qui les délaisse. Encore une sale histoire, une amitié séparée, tout ça pour du bénéfice. Je sais qu'on n'est plus ensemble, mais mon amour pour toi ne va pas disparaître.